Ministériu Finansas entrega tetu orsamentál tinan 2026, ho totál liu millaun 40, ba Ministériu Defeza no nia tuteladas. Maibé, tanba orsamentu refere la sufisiente, nune'e Ministériu husu orsamentu adisionál hamutuk millaun 49 ba Komisaun Revizaun Orsamentu, hodi finansia programa no planu prioridade Ministériu Defeza nian iha tinan 2026. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Costa Gomes Pedro Klamar Fuik haktuir, tetu fiskál ne'ebé Ministériu Finansas entrega ba Ministériu Defeza ho nia tuteladas sira hamutuk millaun 40 liu. Husi millaun 40 liu ne'e, kompostu husi, ba Ministériu Defeza iha millaun 8.300, ba instituisaun F-FDTL millaun 31, no ba Institutu Defeza Nasionál iha millaun 1.600. Komisaun Revizaun Orsamentu buka diskute para hetan aprovasaun orsamentu ba Ministériu da Defeza, orsamentu ba F-FDTL i orsamentu ba Institutu Defeza Nasionál. Hanesan ita-boot sira hatene katak orsamentu ba Ministériu tuir tetu ne'ebé maka atribuídu são 8 milhões e tais. I ba F-FDTL hamutuk 31 milhões e tais. I ba Institutu Defeza Nasionál, 1 milhão e tal. I adisionál ne'ebé mak ohin ami koloka são 49 milhões ba Ministériu da Defeza. Ne'e haree liu ba iha áreas de lei de programação, implementa leis de programação. Nune'e mós iha F-FDTL iha 12 milhões, ne'ebé maka haree ba atu aumenta efetivu, i haree mós ba bem-estar militár sira-nian ne'ebé maka atu aumenta, i ho tan nesesidade sira ne'ebé maka iha. I ba iha Institutu Defeza Nasionál nian tanba ita hotu hatene katak tinan oin hahú ona ita-nia Akademia Militár Konjunta, sei hetan militares foun, ou kadetes akademia nian foun, sira husu 1.07 milhões. Signifika katak propostas ne'ebé maka instituisoens sira ne'e hotu aprezenta através do Ministériu da Defeza, iha konsiderasaun di'ak husi Ministériu das Finansas, liuliu husi Komisaun de Revizaun do Orsamentu, i sei halo diskusaun, tuir rekomendasaun husi Prezidente da Komisaun nian, sei halo diskusaun ho Ministériu das Finansas, para depois haree oinsá maka bele prioritiza, oinsá maka bele atribui orsamentu ne'ebé maka hanesan adisionál ne'ebé maka entidade tolu ne'e solisita ou husu. Instituisaun Ministériu Defeza nian, tetu, orsamentu atribuídu 8 milhões e 300. Ba adisionál, 49 milhões. Ba F-FDTL, tetu ne'ebé maka atribuídu são 31 milhões. Adisionál são 12 milhões. Ba Institutu Defeza Nasionál, tetu atribuídu mak 1 milhão e 600. I tetu, ne'e tetu adisionál, 1 milhão e 7. Razoavel tanba ita muda konseitu balun kona-ba oinsá maka ita atu bele tau halo orsamentu tuir situasaun reál ne'ebé maka ita-nia Estadu enfrenta, liuliu kona-ba fundus, ou fundu dezenvolvimentu ne'ebé mak mai husi fundu petróleu. Ita hatene katak Bayu-Undan komesa la prodús ona, Great Sunrise mai, mas ita la'ós atu mai kedas aban, atu mai kedas bainrua, kala sei mai. Entaun, prosesu de planeamentu do orsamentu ba Forsas Armadas, ba Ministériu da Defeza, Institutu de Defeza Nasionál ne'e, tenke halo de forma rasionál. Halo de forma rasionál katak bele kumpre objetivu, maibé formatu atu bele konstrui, atu bele dezenvolve ne'e, ita bele eskolla modalidade seluk para atu bele poupa osan, para atu bele nafatin kumpre misaun. 2025, ita iha ona 42%. Ne'e ba iha, ba jerál, ba jerál. 90%? Sin, referénsia tinan kotuk nian 97% to'o fim do ano. Quer dizer que repetisaun ba tinan ida-ne'e bele di'ak liu uitoan, bele menus uitoan, mas aat liu la iha, imposivel. Entretantu, programa esensiál ne'ebé ministériu aprezenta ba KRO mak hanesan sustentação da força, ne'e parte integrante oinsá mak governu no estadu haree para mantein forsa ida, hodi mantein forsa, ida fali mak investimentu iha forsa. No osan adisionál ne'e atu aloka ba área lei de programasaun, implementa lei de programasaun, nune'e mós F-FDTL iha millaun 12, atu aumenta insentivu no haree mós ba bem-estar militár sira-nian, presiza aumenta, no IDN nian millaun 1.7. Tanba tinan oin, hahú ona Akademia Militár Konjunta, sei iha militár foun kadetes akademia nian, inklui nesesidade seluk ne'ebé mak iha. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.